ya kita lanjut lagi kita pelan-pelan kita buat video di daerah sini di daerah Canggu yang baru bergabung selamat siang teman-teman ya kita update video di siang hari dari daerah Canggu yang baru bergabung yang baru kenal dari CCTV malam saya ucapkan selamat datang ya channel yang memberikan informasi terupdate dari Bali dari atas motor karena yang ngobrol di atas motor he, kameranya dia, ditaruh di atas helm jadi cuma dengar suaranya saja teman-teman ya. Nggak dengar, nggak lihat orangnya. Ngobrolnya di atas motor. Kita ambil kiri teman-teman ya. Macet ini di sini. Ini langganan macet juga di sini. Jalannya sempit di depan. Ada pertigaan. Seperti ini. Aduh, bolehnya bawa penumpang cantik. <laughs> bolehnya bawa bawa anak kecil. Motornya bawa payung. Motornya bawa payung itu. Ketawa-ketawa boleh. <laughs> <laughs> bolehnya bolehnya kayak gitu teman ya kita update video di siang hari di depan kita pepet sebentar ya motor motor yang bawa bawa payung di depan kita muter-muter sini teman ya nanti kita berhenti di gang sempit di sana nanti kita muter-muter sini kita masuk di jalan pantai Brawa kondisi dari jalan pantai Brawa di siang hari di tanggal 3 November 2022 jam 11 siang kita pelan-pelan aja teman-teman ya kita update di daerah sini lebih ke arsop arsop teman-teman ya ada restoran di kanan jalan ada milk and madu susu dan madu itu restoran biasanya rame <tuh> ini mau jadiin apa ini ya arsop arsop mungkin pertokoan mungkin ya parkirnya lumayan luas <tuh> Pelan-pelan aja temennya Mobilnya ngebel-ngebel Udah disuruh maju Maju aja Itu pelat jauh ya BM tuh mana ya Riau ya BM Di daerah Sumatera ya kita lurus teman, teman ya kita update video kita lurus saja dari sini bam, bam put drink record Mobilnya nggak mau maju nih teman-teman ya Makanya saya nggak berani bawa motor pelan itu Ya itu tadi Ketemu lagi Bang Kojek bawa penumpang cantiknya Itu dari peti tengah tadi ya Temunya ya Oke teman-teman ya Seperti inilah kondisi dari Bali di siang hari Tepatnya di Jalan Pantai Berawa ya Jalan Pantai Berawa kita update video di siang hari di tanggal 3 November 2022 ya Terpantau beberapa wisatawan yang naik motor lagi jalan Ada yang naik taksi ada yang lagi lihat-lihat kanan jalan lagi lihat-lihat mau -lihat, mungkin mau makan seperti itu teman, teman ya kita belok ke kanan sini teman, teman ya kita belok kanan kita menuju ke daerah shortcut ya jalan shortcut jalan shortcut yang fenomenal jalan yang sangat terkenal sampai ke mancanegara kita update video di siang hari di sini banyak food court ya di kiri kiri jalan di lapangan peranca ini ada food court ada bang ojek lagi santai-santai di sana bang ojek nunggu penumpang <tuh> terpantau beberapa wisatawan lagi jalan santai kita update kita update video dari siang hari Seperti inilah teman-teman ya, pemandangan dari Bali. Pemandangan yang setiap hari kita buat walaupun videonya di jalan, mungkin dengan memberikan video seperti ini teman-teman bisa bisa tahu update dari Bali seperti apa, Bali yang terkini, terbaru setelah Covid Covid-19 ya. Setelah pandemi, Bali seperti ini, Bali sudah mulai ramai kembali beberapa tempat usaha wisatawan sudah mulai datang kembali ke Bali mungkin teman-teman pengen tahu update terbaru silakan silakan di subscribe ya karena tanpa kalian channel kita ini nggak bisa besar nih silakan di subscribe di like mungkin ada yang mau minta lokasi tertentu silakan tinggalkan komen ya tinggalkan komen nanti kita segera untuk update video di daerah yang kalian mau ya di depan ada shortcut Canggu Brawa ya. Canggu Brawa, Batu Bolong ke Brawa ya. Dari Brawa ke Batu Bolong. Sekarang kita di Jalan Raya Semat Brawa ya. Kita belok kanan sini teman-teman ya. Nanti setelah masang masang WiFi kita ke itu ya. Setelah pasang WiFi nanti kita belok kita masuk ke daerah Canggu Batu Bolong sana ya. Sekarang kita ke sini dulu kita mau pasang WiFi. Nanti setelah pulang memasang alat wifi nya Kita lanjut lagi buat video teman-teman ya <tuh> Ini jalan sempit yang selalu ramai di sini. Ini ganggang -gang sempit seperti ini ramai sekali biasanya Sampai macet-macet biasanya di sini teman-teman ya Kita ambil kanan teman-teman ya <tuh> Terima kasih buat semuanya Sudah sampai tempat tujuan Terima kasih Saya tutup teman-teman ya Saya akhiri saya akhiri, teman-teman. Ya, sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa ya, di like, di subscribe jika berkenan. Terima kasih. Seperti inilah di jalan sempit yang ada di Canggu, teman-teman. Ya, kita tutup ya. Nah, rame ya, biasanya memang jalan ini selalu ramai, banyak wisatawan yang lewat ini karena menembus ke daerah jalan shortcut, shortcut ke Batu Bolong sana. Ya, ini selalu ramai sini. Terima kasih ya, saya tutup ya.